mor salatu koja vam je €69 i €39 za fruit salat. Ovdje su zelene za juhe. Jedne rotkvice i jedan mladi luk za salatu. Jedna brokula, €29. Uzet ću i jedan krastavac. Bio je sada 89 centi. I uzet ću jedne tikvice za €7 na akciji. Alex jako voli ove Nestle kaktus sladolede. Sad su 2,22 pa ću uzeti 4 paketa. Tako. Actimel opet na akciji pa ću opet uzeti evo 3,39 za 14 komada. Njoki za pola kile 2,59, ali ovi su jako fini pa ću uzeti njih. Ima tu svakakvih dekoracija, meni treba nešto za napuniti vazu, pa ću uzeti 4 paketa ovih većih jaja, mislim da će biti ok. Istrgat ću ove mašnice. 2, 3, a 3 će možda biti dosta. Jednu salamu, odnosno ovu šunku i trebam jedan mali paket gaude, €29 za 150 grama. Uzet ću 2 mozzarelle po 85 centi. Uzet ću 2 kvasca jer sam mislila peći nešto, jedan je 15 centi sad na akciji. 2 svježe, uzet ću paket supog ako nađe. I našla sam tu za euro ovako malo kao gluposti za kuhinju za kolače i uzet ću ovaj oblik, odnosno formu za kekse. Našla sam kvasac od doktora Edgara, €29, uzet ću 2 paketa, jedan natron, to je to. I evo moje kupovine, €61,06. Ajde sad ja vama na brzaka, došla sam iz Lidla, malo prije sam baš snimala šta sam kupovala, ali da otvorim paketić koji mi je stigo. Znači, ja sam do sad jako često naručivala Glossy Box, odnosno jako rijetko sam bila bez njega. I onda je Glossy Box prešao u nekakav Blissim Box od ove godine, odnosno sada evo od 4. mjeseca. Tako da sad prvi puta otvaram taj box, nemam pojma, to je nešto kao francusko ovo ono, odnosno ima i francuskih stvari. Pa ćemo sad vidjeti što sam sve dobila, ali ljudi kutija naspram Glossy Boxa je minijaturna. Kaj je ovo? Znate li koliki je Glossy bio? Skoro pola toliki. Ok, ajmo prvo vidjeti šta je ovo. Ovo vam je nešto za tijelo i naravno piše samo na francuskom, što ja nažalost niti mogu čitati, niti mogu razumjeti, pa vam ne mogu reći šta je. Le Corps piše gore, pretpostavljam da je tijelo u pitanju, odnosno ja, to je tijelo, ali jel za mazat, jel za tuširat se? Sad ćemo pomirisati. Ajme. Ovo me podsjeća na The Body Shop, jedan gel za mazanje što sam imala. Dobila sam Radiance Scrub od Patika Paris, nikad čula iskreno. I ovo je Radiance Sorbet Scrub za, pretpostavljam, lice. Onda sam dobila jedan Gua Sha Jade, ovaj kamen za lice. Ja sam toga u Glossy Boxu dobila već ne znam koliko puta i ovo mi stvarno više nije ni malo interesantna stvar, jer imam osjećaj da su ponovili ono što je već bilo ili su se rješavali starih stvari. Ovo ću vjerojatno nekome ubaciti kao poklončić jer zapravo uopće nije loša stvar, ali kad dobijete to nešto 5 puta onda vam više jednostavno nije interesantno. Zatim jednu malu stvar koju sam dobila je hair mask od Resolution No. 6. Također mi brand nije poznat. Mala maskica za kosu, sada pomirišimo. Ona je zatvorena, jel?
ne mogu, neću sada otkeljivati, možda čak isto ubacim u nekakav kompletić. I recimo što me iznenadilo u ovom malom paketu je od Tarte The Blush Authority Amazonian Clay rumenilo. Da, 1,5 gram je u pitanju. Izgleda ovako. Mene sad samo zanima nijansa. Isto nije loša. Ja ću malo lagano svočat. Možete vi vidjeti šta. Mislim, ja sam danas totalno onako bez make-upa. Tako da neću sada ništa ni stavljati zato što sam jučer čistila lice. Nosim polako vreće u kuhinju da raspakiram. Sjetila sam se da vam uopće nisam pokazala. Kupili smo kruh i bilo je stvarno previše i onda sam ga ja sinoć razrezala na kockice ovako. Evo već se počinje sušiti. I samo svakih, ne znam, par sati kad se sjetim ga malo onako promiješam. Da se dobro sasuši sa svih strana i onda ću ga samljeti za prezle, odnosno za one krušne mrvice da mogu panirati meso. Kad mi je već to ostalo toliko kruha da se to iskoristi na najbolji mogući način, a poham prilično često, odnosno maltene onako svaku nedjelju gledam da su pohani šnicli jer to volimo, a nije toliko prezdravo s obzirom da se peku u ulju, oni iz pečnice su nije mi to. Pa eto da ima domaćih krušnih mrvica. Ljudi, krenula sam raditi krušne mrvice, ali sam vam htjela posnimiti, sjetila sam se eto ove sekunde. Imam ovaj ručni sjekač, ne da mi se vaditi one na struju. Ovo je isto jednako dobar, znači kruh se potpuno sasuši, evo vidite kako lijepo puca. I sad sam ga stavila u taj sjekač, znači jedan dio sam već napravila, vidite ovaj gornji svijetli dio. Eto, to su krušne mrvice koje su već gotove. Tako da ću ja sad ovo brzo sasjeći sve i staviti unutra, tako da mi kruh nije propao. Pogledajte ih. Danas radim jedan brzinski ručak s tikvicom. Neću uzimati daskicu jer mi nije potrebna, samo ću odrezati krajeve tikvice. Ovako. Oguliti je i onda je rezati sa guljačem na trake. Znači ogulila sam samo jednu tikvicu. Ja vam koristim ovo, mislim da sam u Ikei kupila, možda čak i ne, nisam sigurna. Uglavnom, ovako na trakice, prepeći ću sada na tavi, dodat ću začine, stavit ću malo paradajza iz tube, mrvicu vode dodati i to je doslovce to. I preko toga će ići vrhnje. Pokazat ću vam sad sve. Evo ljudi, ovo je tikvica na jedan potpuno drugačiji način. U vrhnje sam stavila drugu polovicu češnjaka i promiješala i samo prebacila preko ovoga. Ovo će mi biti super ručak danas. Ljudi, dobro jutro. Danas je subota, ja sam ustala, sad je skoro 10 sati, mislim budila sam već nekih sati nešto, ali nisam mogla ustati iz kreveta, stvarno mi se nije dalo. S obzirom da nemam apsolutno nikakvih obaveza danas, znači realno što trebam je samo, bih htjela, odnosno realno što bih htjela, nešto i čak i trebam, je očistiti stan, znači želim očistiti stan, želimo brisati prašinu, želimo sisati, želimo brisati podove. Nisam još ni rolete digla, krevet još nisam složila. Želimo brisati podove. Onda bih htjela ići malo na vrt.
Mislim, nije to veliki komad vrta, to stvarno, ne da nije veliki komad vrta, nego je jako mali komad vrta, ali bi trebalo to sve prekopat. Zato što sam kupila cvijeće koje mi stoji sada na balkonu i htjela bi ga staviti u zemlju unutra, naravno vani. Isto tako posaditi oleander, odnosno oba dva oleandra. Tu sam sinoć ležala i gledala vampirske dnevnike, nije mi se dalo slagati i skupljati ovo. Tako da ću sad samo brzinski to napraviti i onda idem, kažem, usisat. Ljudi, ja sam skinula, koliko sam sada? Sad sam na 61 kilu, skinula sam 12 kila od prvog mjeseca. Da, od prvog mjeseca, evo do sada. Što sam u Demi, moram vam snimiti ovo prekslatko. Imaju home waxing kit, što se zagrijava u mikrovalnoj. I unutra mi je vosak u perlicama. I ovako perlice voska. Pogledajte ove roze. Ovo je outfit of the day. Šalim se. Upravo sam se spremila za otići na vrt. Moram posaditi oleandre. I imam neke ruže koje sam kupila, tako da to ću staviti na vrt. Ima dosta korova za iščupat. Međutim, baterija mi je na 9% i neću vam ništa moći snimiti. A sad mi se stvarno ne da čekati da mi se telefon napuni pa da vam svejedno nešto mogu snimat. Ja sam došla s posla. Sad je već negdje 6:30, ja mislim, na večer. Ali do 9 je skoro dan, tako da hoću barem sat vremena da iskoristim jer danas je utorak, u nedjelju je već Uskrs i htjela bi to stvarno staviti u zemlju s obzirom da već nekoliko dana to sve stoji dolje na vrtu. Htjela bi to završiti prije Uskrsa da što ljepše izgleda i da ne moram to sve ponovno unositi u garažu. Tako da sad krećem iz stana, idem u garažu po stvari koje mi trebaju i krećem odmah na vrt. Again. Ljudi dragi, ja tek sad kad sam gotova sam se sjetila da bi vam mogla snimiti. Radila sam ovu pletenicu Hefecop. Uskrsnu, znači pletenicu. Gledajte koliko je ona ispala. I razvukla se skroz tako da više nije ko pletenica, ali toliko se divno ispekla. I onda sam napravila još jedno isto tijesto i napravila ovako male zečiće, ali nemam grožđice, s obzirom da ih ja ne jedem, onda ih nekako ni ne kupujem i ne koristim. Htjela sam ovako baš oči ovdje staviti, ali ajde, bit će zečiće bez očiju. Ljudi dragi, trebala sam manje zečiće raditi. Pogledajte mi ruku, pogledajte zečiće. Ovo su više ko dojci, a ne ko zečići. Skroz su vrući, tek sam izvadila iz pečnice. Mislim, spojili su mi se ovako po dva, ali opla, lako se odvajaju. Tako da ću ja to sutra odvojiti. Ovo sam vam već pokazala, on je već lagano hladan. Ovu kuglicu sam bila staviti peć, stavila peć sa ovime, kad je ovo već neko vrijeme bilo unutra, me više nije stalo na ovaj papir. A ovdje sa strane mi se suši kruh da opet napravim prezle, odnosno krušne mrvice. Tako da eto, sad imamo malo za nositi na posao sutra i Alex i ja. Mislim da će se društvo na poslu svakako razveseliti. Haj svima! Danas je četvrtak, sutra je veliki petak, znači 4 neradna dana. Hladno mi je, tu je zahladilo 8 stupnjeva, ljudi vani, užas koliko je hladno. Ali ono što sam htjela pokazati je, stigla nam je friteza, odnosno air fryer.
Neki dan sam vratila jednu koju smo naručili. Naručili smo ono sa duplim onim, ali je toliko ogromna bila. Jednostavno mi je zauzimala tu pola prostora u kuhinji. Rekao ne. Koliko god je ta dupla praktična, jer ne znam, možeš meso u jednoj, krompir ili šta već u drugoj ladici kao pripremat. Toliko je nezgodna zato što je stvarno jako velika. Jednostavno nisam htjela da mi to stoji u kuhinji, da mi oduzima toliko mjesta. A opet želim da mi stoji ovdje sa strane, a ne da ju nakon svakog korištenja moram spremati u ormarić ili ovdje ili ne znam di. I bila je crna, a sad sam naručila bijelu. Pa ću vam je pokazati. Ja sam tu već kutiju raspakirala. Samo nju moram nekako izvući van. Pa ću vidjeti zajedno kako ona izgleda. Cozorijeva, znači Kozorijeva se vjerojatno čita. Uz nju je stigla ovako lijepo zapakirana i knjiga, odnosno knjige sa receptima. Tu su i upute. Tako da ću se danas malo sa time pozabaviti. Vidiš, ona je mat bijela, zato sam ja mislila da je sjajna. Nadam se da ne bude problem za čišćenje s obzirom da je mat. Evo, znači, izgleda ovako, ovo je sve spoljepljeno, ja ću to u biti pročitat ću šta je. Pa ću onda maknut. Evo i tu ima neke upute. Kako se otvara. To ok. Ladica je, koliko vidite, prilično velika i duboka i to mi se jako sviđa. Ovo tu šta je kao za otvaranje i zatvaranje je doslovno koji iz Kinder jaja, ali nadam se da ne igra neku veliku. A dobro, to je samo ovdje da se može stisnuti ovo, izvaditi ili staviti. Ok. Skužila sam kako funkcionira. Mislim da ću sad malo pročistiti i možda je odmah uspijem isprobati malo. Vrijeme za ustajanje. Veliki petak je. Ja sam dobila svoju kavicu u krevet. Tako da ću ja to sad lijepo popiti i za par minuta ću ustati i mislim da ću ići napraviti ipak neki kolač ili dva, bez obzira što smo za Uskrs sami. Ali eto da imamo nešto. Bez obzira što izgleda kao vani da je sunčano, jako je tmuran dan. Tako da ću nam ga popraviti sa nečim slatkim. I mislim da ću ići napraviti francusku salatu. Sve sam kupila u ponedjeljak. Neke sitnice koje će mi osvaliti mogu još kupiti sutra, ali šunke ima. Šunku je mama poslala iz Hrvatske sad kad je Alex bio dolje prije koji tjedan. Svratio je do mojih i mama, tata, naravno natrpali su hrpetinu stvari s kojima se Alex vratio. Između ostaloga kaže mi šunka, tako da ću tu šunku onda skuhati u... Dobro jutro, dragi ljudi. Danas je veliki petak i ja sam se danas odlučila da ću spremiti francusku salatu unaprijed, da nemam sutra prevelikoga posla i da na Uskrs manje više ne trebam više ništa pripremati. Samo staviti peć šunkicu u kruhu. Eventualno juhu napraviti, ali mislim da ću možda čak i juhu sutra skuhati, tako da stvarno onako većinu posla si riješim. Ja sam već ogulila mrkvu, ogulila sam krumpir, sada ću to nasjeckati, staviti kuhati, pa krenemo zajedno u pripremanje francuske salate. Prvo ću narezati mrkvicu i staviti kuhat, jer njoj treba malo duže nego krumpiru. Mislim da će mi 2 mrkve ove veličine biti dovoljno, ne želim raditi previše. Čisto onako da nam bude za danas i da izdrži do eventualno ponedjeljka, pa onda ako će nam se jest radit ću napraviti još, ali kažem, vidjet ću kad stavim kuhat koliko će to biti otprilike kad bude nasjeckana, jer tek onda mogu procijeniti koliko je to zapravo. Na kraju sam ipak dodala još jednu mrkvicu. Na veliki pleh od pečnice sam stavila papir za pečenje, ovdje se hladi mrkva i kuha krompir. Narezala sam i krastavčiće, mrkva i krompir se hlade u dnevnoj sobi na stolu. Vidjet ću da li će mi biti ovo dosta krastavaca ili ću morat narezati još, ne bi da mi ih bude previše unutra, ali ne volim da bude prekiselo. Radit ću u ovoj zdjeli, jer pretpostavljam da mi je ona dovoljno velika da unutra sve napravim. Otvorit ću jednostavno cijelu majonezu i ubaciti.
Ne znam da li će biti dosta majoneze ili ću morat sutra možda ići nadokupit. Vidjet ćemo. Ajde ovako. I stavit ću jedan cijeli grčki jogurt jer nemam kiselog vrhnja. Ne znam da sam sad snimila na kraju, jer sam stisla pauzu ili stop. Stavila sam malo ulja, znači doslovce jednu žlicu ulja i jednu žlicu octa. Krastavci. Taste test. Evo sekundu da vam pokažem. Znači francusku sam napravila i sad pripremam ručak. Veliki petak je pa se ne jede meso i ništa kao životinjskog podrijekla, ali sam je već zeznula ujutro sa kavom s mlijekom, totalno ne razmišljajući. Izrezala sam jedan veliki luk, prodinstala ga malo, mrkvicu sam izrezala na trakice, vidite ovako ovdje, odnosno ne izrezala nego s onim zaguliti povrće sam izrezala mrkvu, jedan paradajz na sitne kockice, papriku i sad to sve zajedno ovako lijepo dinstam. Začinila sam sa začinima koje se najviše koriste kod mene, a to su vegeta, biber, sol, malo čilija u prahu, granulat češnjaka. Stavila sam doslovce 1,5 jušnu žlicu koncentrata rajčice ili tipa paradajza, dolila vode i sad ću to staviti jedno 15 minuta da se sve onako lijepo prokuha, napraviti pire uz to i to će nam biti današnji ručak. Mali update za ručak, ipak ću pripremati rižu. Ja vam većinom kupujem ovu, više ne piše Uncle Ben's Original, ali ja ju i dalje zovem Uncle Ben's riža. Ovo se kuha samo 10 minuta i to mi je super zato što mi je onako porcionirano već i ne vrekulati sa porcijama. Tako da ću skuhati sam 3 vrećice za ručak i to je to.